Welcome back to my vlog. So for today's video, guys, mamaygu' kami iban manga family ku. Check, oo, kita' niyu, mamaygu' talaga kami iban family ku. So, manga taymanghud. Yeah. Maygu'-maygu' da katu' ini, manga taymanghud. Ini manga, kuwan ini, may manga tau kaanakan ini. Anak tau. So, harap na nga kami ini, guys, madtu. Manga siguro ini manga 9 plus na siya kasi nga, piyauna namu' talaga in manga manghud ku. Kasi di' talaga kami kasya ha Raptor namu'. Go! So, manga time ini, guys, yari na kami ha kapul ku. Di' lang talaga kasi sakto lang talaga in budget namu' for family bond. So, in manga pag-isun ini, malugay na, guys, pero alam mu bang biyariin? Biyaun da talaga natu' ini, guys. Suppose ini birthday talaga hi Amira pa awnun, pero nagkagulo ang manga inahan, kaya natuy talaga. Na para bang grabe. Na grabe. So, harap na kami, guys, madtu pa cottage namu'. Pakita na in aura sin girl. Akala mu biya' burus, pero bukun yan. Wayruun pa yan bes nakakaun. Grabe. Pero akala mu nagdara sin bola hangtud baran. Go. So, harap na nga kami ini, guys, madtu pa duhulan kasi didtu talaga in pini' nila, like, malingkat daw, masannyang, biya' peaceful in mind mu. So, yadtu nga in iyan yama'. So, in nakauna ini, guys, harap mari pa kapul ku ini manga manghud ku kasi nga, di' talaga kami kasya ha Raptor sin A-levels. Go! So, kitaun niyu na lang, guys, bang unu in kaganapan for today's video. Okay, kasi di' talaga magpakaratung-datung in girl ini harap pa cottage. Di' ku bang mayta' kasi nga, kiyakaun talaga sin video. Na, so, yari pala hi Lokong pagyanun, the gangsta baby. Kita, guys, kitaa niyu na lang, go. Na, na, na. Akala mu naman, parang rapper na. Yan na, yan na, ayan na. Ay, yari na sila. Yan na, yan na, yan na, yan na. So, yari na nga kami, guys, nakaratung pa cottage namu'. So, nagyan in bata'-bata' yadtu, pangtungud ku na, awn daw siya nasaggaw ista-ista, pero patay na. Baylawa talaga. Ay, nako. So, yari na kami ha kuwan, ha cottage. Kitaa niyu, guys, bang pila kami taud, syempre, ay, paminsan lang, pero masaya. Yeah! Sana all. Ay. So, yari nga, guys, in kapul ku, kitaa niyu in view niya, pero para kaku' okay na rin, kasi swak na rin siya manga budget niyu, na parang pang budget friendly lang siya. Kaya bang kamu mari pa kapul ku, wow, nag-endorse yan. Akala mu yan, near, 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 near. Ha manga time ini, guys, nag-jogging yama'. Sa tingin mu ba, ipag-jogging niya pa in manga biya' ini parasahan pasu' sin suha? Na para bang dapat in pag-jogging maynaat, pero mayta' lapit. Ay, bukun pala lapit adlaw. Grabe, para sin suha. Yari in geng-geng, go. Na, yan na. Nanglawag siya manga panagatun. Kasi ha manga time ini, guys, harap na kami ini madtu pa karagasan. Kasi nga, nagyan nina, na dayn didtu na lang daw mami sin manga kakakinisan. In pagyanun mami manga piutus, yanglag, manga everywhere. Kasi yadtu dayn didtu katan in manga bibihunun. Amun di' na kaw maglutu' ha bay. Actually, awn kami diyara pagkaun para ha bay, pero in biya' namu' talaga is kaunun da siya. So, madtu na nga kami, guys, pa karagasan. So, kami na lang ini in madtu, aku, ina, iban hi Bibi, iban yama'. So, upat na lang kami kasi manabu' kami sin manga kalalakihan, mami kami manga kilaw, manga kakinisan, amun pagkaun ba para dagat yaun. Kaingatan niyu, kiyahatihan niyu, para naman na, grabe, mag-explain pa aku sin manga kakinis-kinisan. Go! Yari pala hi Sir ini. Alam niyu ba na parang sobrang nakaka-proud siya kasi grabe talaga in tuyu' niya mag-school. So, harap na kami ini, guys, madtu pa karagasan. Pak, tamang aura lang. Akala mu naman na para bang, huy, yari na kami, guys, sa karagasan. So, yari pala in manga market-market nila ini. Pananabuan sin tau katan. Bang every kasi Sunday, guys, maluhay katan in manga dagangan dayn dii. So, dayn dii magpanabu' in amaun ku, iban hi ina, bang every Sunday. So, kitaa niyu, kompleto talaga yan dayn dii, as in. Kaya, bang talaga kamu maygu' pa karagasan, laban. Yari talaga katan in manga kalalakihan, in manga kakakinisan, in manga jaman dayn duun, in manga tihi'-tihi', in manga gamay. Kitaa niyu na lang, guys, bang unu-unu in manga kita' niyu sin video yan kasi, ay, makalaul mag-voice record na. So, ha manga time ini, guys, namimi na in day na sin manga kalagihan pa mapapara manga kilaw. Yari manga tiyapan nila, guys, grabe in manga sarap sin manga daragangun dayn di. Kumbaga, ha manga jaman bihaun, bang kaw mabaya' kumaun sin manga kabayaan mu ha bang buhi' kaw, kaun na. Amu biya' na. Kasi grabe talaga, day. Dayn di ha time ini, grabe in pasu'. Like, grabe. Na, na. So, yari, guys, in manga gandum. Basta yari katan, guys, manga marang. Kita-kitaan niyu man, guys, bang biya' diin. Yari na katan. Misan di na aku mag-explain na para bang, hi, grabe, makaibug-ibug talaga in manga pagkaun dayn di. Bat bang hadja aku mataud sin na. So, nami para kami ini biya' manga biya' basahun ta dessert-dessert. Uy, unu yan, dessert atawa pangpalimu-limu sadja. Go, yari na, kita-kita niyu na dyan, yan na sila, yari na kami, yan na sila katan. So, na nga, guys, labi namu', basahun ta pag-ubus ini, kumaun, kailangan ini daw in kaunun, kumbaga pagpalimu-limu daw sin simud. So, in kaingatan ku na dayn di, guys, labi namu' is kutsinta, pero di' ku kaingatan unu in hambuuk yan. Biya' pag-ubus, nami na rin kami manga saing, biyaan, para biya' refreshing sambat nila. Pag-ubus kaw kumaun, check. So, ubus na kami ini nakabi. Tanda' sin pagpanabu' namu', na nag-uhaw na biya' saun-saun, grabe talaga in pasu' sin hula' bihaun. So, nami kami ini buko juice kasi nga, grabe talaga, misan kaw pakain. Na, pintahan mo ate ini. Ano flavor ini? Pila na? Ay, awn kuwan biya'. Lima na lang. Unu? Unu yan? Unu ini? Ube. Ube? Oo. Ini ni? Mangga. Mangga. Yan na dyan. So, yari na nga, guys, nakabi na kami buko juice. So, hi ina, in agi ina, laung niya biya' ukabi ba katu' in buko juice ini. Kasi di' makaukabi ina, guys. Ang manga time ini, kiyasarapan din aku sin bini namu' ice candy kasi sobra in sarap. Di' na kamu pa mi masarap. Kaya ba naman gi-endorse in ice candy yan, ti, kasi sobra kasi in sarap, misan sila mapilak. Biya' parang maka-refresh na madtu pikilan, utuk na, na para bang grabe in sarap, biya' ma-milky. Para may udakat sila ini. Nanabuar pa karagasan, namimi, manga gamay, manga titi, kuwan, manga ista, magtapa ista ini. Nakaw. So, ang manga time ini, guys, pauwi na kami. So, yari na din kami ha Acapulco, nakaratung, grabe, bes. Lima in taud in bini namu' ice candy, pero naubus namu' na, wayruun namu' na napasampay madtu pa manga kabataan. Kasi nga, grabe. Grabe in pasu' sin suga, need in manga ice ha baran. Check. Nakanarap na kami ini madtu, nakabi na kami sin manga kalalagihan namu' kasi nga, para makalutu' na din kami, kay what time na din yadtu. So, yari na kami bihaun ha cottage, maglutu' na kami. So, kita-kitaan niyu na lang in manga kaganapan namu' for today's video, family bond. So, yari na nga harap na kami ini madtu pa dagat kasi nga maglanu' kami sin manga kaista-istaan. Pero in bunnal niya, way talaga aku miyagad naglanu' kasi taga-video lang talaga aku dayn di. So, yari na nga hi ama, wayruun na siya nakatagad kasi nga piyasu' na talaga siya, namaygu' na siya muna kamu'. Kasi sambat niya, pila tahun na daw siya wayruun nakapaygu' dagat. So, miyuna na siya, guys. Yari manga naglalanu' sin manga kakinisan biya' mataud pa in arte na para bang, ira yan makalisu in manga tau ini na. So, ha tanda' sin paglanu' nila ini, guys, naabut namu' na in mari pa duhulan sin paglanu'. So, yari na, kiyalanuan na ini, piyaglanuan na sin manga tubig dagat kasi nga para maig in langsa. Charis. So, yari na rin in tapahun namu', kasi mabaya' talaga kami kumaun tamban tiyapa. So, in pangtungud ku nakakawa' siya, kakang siwi'. So, di' ku kaingatan, guys, bang kakang bugtang ba atawa unu baha', di' ku kaingatan. So, yari na in pagkaun namu'. I just want to flex our food. So, awn kami ini, yari na kami ini, yari na, yan na sila katan. So, yari na din aku nagtapa. Siyempre, pagtapahan ku, guys, in bahibu ku, biya' na, feel ku manga nasunug. Yeah. Pakita sila sin kilaw. Wow, sarap. Manga sa manga gamay, pakita sila. Alhamdulillah, magsukul sin manga atin na manga rijiki atin niya, biya'. Di' kamu sin kuwan ini, magsukul, mura-murahan. Sarap ang mga Yan ni mother. Banding-banding pa, manga anak-anak ku ini, nagkilaw. Yari, ama. Paigu manga dagat ini. Na, isang kilaw ini, ha. Na, yari kilaw. Nakita ko isang kilaw ini, ha. Yan ang sinasawa ko ini. Yaman panggi, yari. Ay, nama. Yaman panggi, ha. Minute sad mag-vlog, yama. Yaman panggi. Ini, kuwan. Yan. Unu ba ini pagtag ini? Suwa kalamundin. Unu ba? Yadtu yambu. Iring saing. Yari, yari pagkaun, tuning. Tuning. Yun, isa nagtatapay, dayang-dayang. So, mga time ini, guys, mataud liyawayan ku before aku nagtapa, awn na in mga piyagkakuanan naku sin asu, awn na in mga asu nakakuan na pa mata ku na para ba di' ku kaingatan. So, yari in mga piyagtapa ku. Kaya piyagtapa namu' kan Abra. So, yari na siya. Yan na kami. Yan. So, yari nga in pangtungud ku nakakawatayum, guys. Iyan ku siya laung ku, mabaya' ku yan talaga kakinaman. Kasi awn sa pagkakitaan ku mga vlog yaun na para bang biya' kakasarapan sila sin tayum. Unu ba tuud in nanam? So, curious talaga aku. Habang nagtatapa, guys, kinaman namu' na bang biya' ini nanam sin tiyapa namu' bang masarap atawa hilaw. So, lutu' na nga in katan, guys. Yari na kami ini nag-prepare sin pagkaun kasi kumaun na talaga kami. Naghapdi na kasi what time na din yadtu? 11 plus na, guys. So, yari na din, kimaun na rin kami. Kita' niyu na lang bang biya' diin kami magsupa, mag-indang ini. So, time ini, guys, nagkuwan nga kami, nanglawag nga kami ni tayum. So, yari nakawa' namu' tayum. Pero wayruun na kiyasulutan. Kasi, guys, biya' grabe lang sana para bang di' ku kaingatan bang unu talaga in nanam biya'. Kasi wayruun na suka', piyagdana katan in daina. Miyuna na kasi in daina minuwi' kasi nga di' talaga kami sarang ha motor yama yadtu. So, harap na kami madtu, guys. So, hanggang di na lang, guys, kasi nagpaya na tuud. Magsukul kaniyu katan.